Ажалтайгаа анхаралтайгаар харагты. Напоминаем, что чемпион абсолютный среди юношей получит приз 50 тысяч рублей, а второй призёр получит 30 тысяч рублей. Альгаа ташаял даа, ямар һайн шан гээшэб. За, альгаа ташая. Ирдынеев Тимур. Хамитхаша илажа гараба. За, иихэдээ Амитхашымнай хүбүүд өөрынгөө абаргаяа дээшэнь үргэжэ, баяраа мэдүүлнэ, альгаа ташая, ташая, Ирдынеев Тимур. Также давайте альгаа ташая.